Tala o Tala Fou mai le siufofongo le lau mua mo le nei tae ao, o le aso se fulufaa Iulai lua afe lua tolu. O le aso olo o whaamamaluina i le aso tāua o le matariki po o le mata alii i le ngangana Samoa. O le tausanga lona lua le nei ua whaamamaluina ai i totonu o Aotearoa, le aso malolo o le matariki, o le amatanga o le tausanga foa Maori, ma whātau waifetu e iwa i le talitonunga a Maori, lātou te taia laina le tutoonga ma le seleselenga o fua o whātoanga. E tele whaafiafianga ma whaamoemoe o lo whaanga solo i le atunu o atoa e whaamamalua i le matariki. Ua whaasalaina se whai pisinisi malana au whaingaluenga e toa lua i Northland. Sa lātou whaangai o ia ma whaiani tusi folau se i ni whainga tau whaavalea e au whiai malai sene ave ta avale ma ID mō malo au whaatasi e whaatau watu i isi atunu o le lalolangi. O lea vaenga na tūla i lumo le whaamasinonga whaavao malo i whanganui le asona nafi, ma sa whaatau i whawhato New Zealand i lungo le ini taniti ID ma tusi folau se i Amerika, Peretania, Kanata, Japani ma Ausitalia, pei ona reportia ele ofiso tiute, e se fulu afeta laua whaasalaina ile ali ipuli o le pisinisi ya Anthony McNally, ma nofo wa aia i le tolu maasina, whaapea malana au whaingaluenga e toa lua. E tusama le toa se laua li ima tamaita ai ilea o ngā musika i le University of Victoria, na tu ufatasia se konoseti i le awauliana nafi i le University, whaalia tuwailo lātou te i le tele o ngā luenga whaia onga o le awha amuta. E tusa o le tasio vai tolu o whaia onga i lea o ngā musika, o le awha amalolo mai i ngā luenga, e au fia i totonu o le lua se lau ono se fulu o ngā luenga, o le awaea mai le University. Na tautino ele malo i luma le whaamasinonga, lo lātou le muli ta ia o la lātou tu la fono o le suinga o le tau, na whaia i le maasina o te se mataluai, a oia i lalo le taita inga a Jacinda Ardern, na molia e se vasenga o lo ia le malo, ina ua le muli ta ia tuutuunga o le tu la fono o le Zero Carbon Act. I se ngai o inga na whata i ai le whaamasinonga mo le taimi mua, na tautino mai ai le malo, o lo o sao le wasenga o lo ia, ma o se sasi lea i le malo, o le ata pena lo ia mo le suinga o le tau, e toe wala au le mata upu i le maasina o au kuso. Na whaafetaia le peristene o le wasenga o lo ia, Brown Carruthers le malo, mo le tautino ina o la lato sasi i lea mata upu. Ua silio na vavele sawasawa o le siitia i lunga o tau mafa talu mai le afe iwa se lau walufitu i New Zealand. E tasi te simaliono pasene na siitia i le tau mafa i le maasina o Yuni, o se siitanga tele lea i se maasina talu mai le amatanga o le tausanga. O le tau o fuala au aina ma fuala au faisua na siitia i le valu te sima le tasi pasene i a Yuni. E iwa te sima le lua pasene na siitia i le tau mafa i fale ainga, ma le se fulu tasi pasene na siitia i a ano manufasi mai a. O le atoi whaafoi se tasi o iwi a Maori, se tasi o whanua na whaasao mo le whanua tanu i Rotorua, ma o le awhisosoani lea mo le whaungo whale i lea vaenga o le ai. Na whaalawi loa whaalawa i tele mai ele pule ngā nuu, e tolu te sima le 5 hektea o le whanua o le atoi whaafoi atu i le iwi, o se tasi o polo ke tia le pule ngā nuu na amatalia i le lua afe lua tasi, e iwa afe fitu se lau wha se fulu whale e mo o mia le whausia ina i totonu o le isi tolu se fulu tausanga o lumanai. O le aso valu o auguso e tapuni ai le whaatalatala noanga o lea mata upu. Ua whesilingi ai le toa tele o tangata nao o atu mō tonga fitinga i se tasi o fōma i nifo i Aukilani, le mafua angana mawhai ai o na whaawau o na whaafaingaluenga ina se tasi o fōma i nifo sa whaamalolo le tū mau. Sa whaamalolo mai le aso lua se fulutasi o mati le ali fōma i a Dr. Jacob Goldenberg mo se taimi le tū mau e le Total Health Dentistry i Ponsonby o na oni suesuenga. Pei taina whailoa i le tio New Zealand, sa whaauau le au nanga a le fōma i totonu o le tolu maasina taluai. E valu afe lua se lau whaasfulu valu tā la le isi siti o se tonga fitinga na whaia e Goldenberg, o no afe fitu se lau tolu iwa tā la le isi siti, mo tonga fitinga e lua a Rao Jing. Pei tai, e le i whaataun uina le isi tonga fitinga. Na whato a mawamun muliane e Jing o le fōma ai olo o whaamalolo. Na talo sanga Jing e toi whaafoi atu lana tupe, pei tai, e le Italia tu lava le fōma ai. E silia ma le tolu se fulu pasene o upenga o fesota inga pasi au kilani ua tapunia. Ona o le a whaawau sol te te e ave pasi. O le te o le ono i la fiafia na nafi,
na maua mai ai se pepa o whaamatalanga mai le ofisa o whela ua ingai au kilani. E whaapea ele i maua se whaai unga i le whaatalatala noanga na whaia i le vā o le New Zealand Bus o le kamupani pasi pito sili na te lei au kilani ma le unio ave pasi. Ua tau whiai e le New Zealand Bus malanga uma pasi le aso, ma ua whaamalolo le tūmawai ave pasi e au noa ma se tutongi mo le taimi nei. E tele malanga pasi e le o whaatauna uina i le aso i au kilani, bei ona ripotia e le TV tasi. Tala mai le Pasifika, na vave ona tali le palemia o le atu Solomona e pui le malo o saina mai tu ua inga e whaapea, ua malama se tangata i vaenga pito sili o na tāua i le vānono foai o malo e lua. O le vai aso nei lea na asiasia tuai manase songavare, i le atunu o saina masainia nisi o malilienga. E au fiai se i o enga e ngalulu e whaatasi ai leo a malo e lua, whaapea ai ma le tatalanga o le ofisa o le ame pasa a le atu Solomona i Beijing. Na lipotia e le Voice of America, e whaapea ua una ina e le United States ma Ausitalia, le malo o saina whaapea ai ma le atu Solomona, ina ia whaalawi loa hau ilinga o le malilienga lea o le anga lulu e whaatasi ai a la leo. Na sau nosonga vare i le autu stalai saina, o le whainga paanga malo o tau atunu o saina, o le awala lea e whaanga solo ainga luenga i le lumanai. O le whaamanatu a le palemia o le atu Solomona, pe ona ia toi whaamaoti ai i sana saunoanga, e whaapea e le aise tasi e anaina le Pasifika. E le tua whale fo i le atu Solomona ma isi atunu o le Pasifika i so o se atunu o le lalolangi, ma o i la tau o atunu o atuto atasi, e whaila vai i la tau wa la tau tonu. Ai ua whaiti o ina i le taitai o le tua ngai le atu Solomona Matthew Whale, le palemia o no sana saunoanga i Beijing. Le anai a whaapea tua i sui o le malo saina, ua tulau ele i lona nuu po o lona ainga. E le talawhea ngai i se palemia o na whaia se saunoanga e whaapea o saina o lona ainga. Pe ona saunoa le taitai o le tua ngai a Solomona. Ma ua wala awai i le palemia, ina ia vave o na whaamanino hana saunoanga na whaia. Tala Fou ia mai le si ufofongo le lau mua mo le nei vaenga o le tae.